Aɛrus d gma-s ruḥen ad ɛezzin. Aɛrus d gma-s ruḥen ad ɛezzin. D ifer n teslent i d-iɣlin yemmut, akken d imi slan, dduklen di sin. Akka taggara n lexrif, tameddit n wass. Acu kan asmi wwḍen, i terbeḥ tefsut! Ifer-nni akk yemmuten izreɛ-it-id ṛṛuḥ. Aɛerwas-nni di sin qqimen amek akkenni. Iṭij mi d-yecreq, inṭeq-d ɣer-sen. Qqimet tura ciṭuḥ, qqimet ad d-terrem nnefs, qqimet ad teswem latay, qqimet ad teswem tabyirt, qqimet ad teṭṭfem lkar, ad ken-yawi ddeḥdaḥi, ad d-iɛeddi tameddit, asnesɣel ad d-irriti. Ur ttɣimit ara akkagi, ma tuɣem-iyi-d awal-iw, leḥzen diri-t, imeṭṭawen sderɣilen, timucuha n at laxert, ecc akin beɛɛed-iyi syin, tura d anebdu, kkret ad tezhum. Dɣa lewḥuc akk yellan di lexla, ttjur, leḥcic, ijeǧǧigen, uqmen tameɣra s ṭṭbel akked lɣiḍa. Iwqeɛ-tt-id rrdiḥ izad wi izaden, ɣlin f lbirra, tessen armi bleblen. Anebdu d anebdu, akka tameddit n wass. Armi aɛerwas-nni d ayen ɛyan, kkren ad sahlen. Nnan-asen bqaw ɛla xir, ṭṭfen abrid-nsen. La teddun amek akkenni, la teddun ferḥen. Swan-d ula d nutni lmil ittak-iten i lmil, mi tiziri deg yigenni tḥureb fell-asen.